Enne kui alustame selle ülevaatega, tahaksin jutustada siis väikese loo. Nimelt täpselt 10 aastat tagasi, 2015 aasta augustis tegin siis mina oma esimese ja siiamaani tegelikult ainsa nii-öelda 90ndate Püha Graali autoosturetke Saksamaale. Lendasin siis Tallinnast Frankfurti ja sealt edasi Frankfurdi lennujaamast rongiga Loode Saksamaale sellisesse linnakesse kui Übach-Palenberg ja seal siis auto omanik ootas mind oma kodus ja vaatasime siis koos auto üle. Üritasin seal siis proovisõidul seda autot vähe kangutada, kuna tegemist oli sellise väga sportliku autoga, vähemasti siis mootori poolest. Ja omanik ütles selle kohta sellise lause, et she's an old lady. Et nagu tema eest siis peaks kuidagi teistmoodi hoolt kandma. Ühesõnaga, too auto ei olnud old lady. Mõned asjad väiksed korda teha ja ta sõitis päris hästi. Aga see auto, mis meil täna siin on, ma ütleks, et on selle tiitli She's an old lady küll ära teeninud. Et vaatame ta siis koos üle. Esmalt vabandan siis, nagu ikka alustame vabandusega. Auto ei ole päris nii puhas, kui ma tahaksin, aga siin tuleb lihtsalt teha kompromiss selle vahel, et selle autoga sõidetakse üle päeviti või nii ja käes on november, et see on lihtsalt päris elu, mida te siin näete. Et ma olen ta võimalikult puhtaks teinud, aga realistlikult puhtaks. Et kahjuks ei ole minu puhul siis tegemist professionaalse auto detaileriga, kellel oleks garaaž ja vahendid, et ta ideaalis kogu aeg hoida. Aga see selleks. Täna meie ees on 2001 aasta C5 Audi S6 Avant 4,2 liitrise V8 bensiinimootoriga, vabalt hingav, 250 kilovatti, automaatkäigukastiga. Hakkame siit vaikselt minema. Esimene asi, mis ma välja tooksin kohe siin ees, on see, et eelmise omaniku poolt on siia alla pandud niisugused päris ajastu korrektsed, ütleks niimoodi, et sellest ajastust, kui see auto pärineb, korrektsed BBS-väljed, aga tuleme praegu sammu tagasi, siiski. Esimene nii-öelda viga, mis ma välja tooks, on see esituli siin. Seda äkki vaatame täpsemalt siis, kui ma kapoti lahti teen. Ja kui me vaatame siia, miks see esituli võib-olla kõige paremini siin ei istu, siin on mingisugune pragu, et võib-olla kuidagi midagi moodi see auto on siia ette pihta saanud. Samas ma vaatan udutõlesid, teisel pool on sama lugu all. Udutuled ei ole katki läinud, mida ma just viimaste BMW-de puhul olen täheldanud. Ja esituled ka ei ole sees niisked, mida ma viimaste BMW-de puhul olen täheldanud. Aga lähme siit edasi. Vaatame, mis meil veel siit silma jääb. Ma eile tegin nagu tiiru peale ja ta on kõik arvesse võttes, 24 aastat vana auto, siiski üsna viisakas seisukorras kere poolest. Saaks kõvasti hullem olla. Siit panin tähele, on väikene roostekolle. Kuigi need autod on alumiiniumist ja galvaniseeritud, mis siis peaks hoidma ära rooste, alumiinium ei roosteta, vaid hakkab oksüdeeruma, galvaniseerimine peaks ära hoidma selle ka, aga siin on näha, kes teab, mis siin tehtud on kõigi nende aastate jooksul, aga siin väike roostetäpikene on. Ja eks ilmselt, kui siit nagu väga lähedalt otsida, siit leiaks kriipse-kraapse, vaatame siit koopa peale. Siin pool ei ole, teisel pool on, ma tean, aga mis ma eile ka nägin siin, muuseas mul see auto väga kaua nüüd ei ole minu käes olnud. Siin on näha, siin on mullitust, siin oli veel, siin on mullitus, siin on mullitus, aga nagu ma ütlesin, kõik arvesse võttes on need üsna pisikesed asjad, kui nüüd asjale realistlikult peale vaadata. Et tõesti, siit väljast otseselt mul midagi väga suurt välja tuua ei ole. Kriipsud-kraapsud, siin on näha vana hea pamperi peal, asjad käivad pagasiruumist sisse välja, siis siin nägin seda just enne, on ka tükk värvi puudu, kraapsud peal.
Ja nüüd see, ma ei tea, inimesed, miks te nii teete. Miks te puurite metalli sisse kruvidega? Ma pakun, et need on mingisugused ise puurivad või lihtsalt kruvid, mis on pandud läbi numbrimärgi tagaluugi sisse. Minu teada see alus peaks siiski olema metall siin kõik mingil määral. See on plastmass, see lõpeb siin ära ja see peaks juba luugi osa olema. Äkki ei ole, võib-olla teen liiga palju liiga. Minu eelmisel A8, viimasel, mis mul oli, samamoodi oli keegi tarkpea kruvidega numbrimärgi tagaluugi sisse puurinud ja ma ei saa sellistest asjadest aru. Aga lähme siit edasi. Natukene siit personaalset traumat jagan teiega. Siit koopa pealt neid asju ma märkasin. Siit on näha, et nagu lakikihi oleks pealt ära võtnud, et värv on all, aga lakki ei ole peal. Vaatame korra siia ülesse ka. Laseme sõrmega üle. Kusjuures siit ei tundugi, et mullitaks kuskilt. Teisel pool nagu oli. Külje peal ka. Noh, siin on täpselt selline väike lopakiht peal. Ja märg on ka muidugi. Märjad autod näevad kõige paremad piltide peal välja. Et kõike siit ei korja ülesse. Aga vähemasti minu silmane, võttes auto vanust arvesse, on kõik üsna viisakas. Siit esitule alt on liist puudu ja vot see ka, seda ma olen ka märganud. Siin on mingisugune upsi juhtund ja kusjuures see tundub, et ta võib olla kuskile kapotti avades vastu läinud olla, aga see on asja teadmatu inimese spekulatsioon. Ma nüüd kere vigastuste spetsialist ei ole. Siin all on näha, teagi, mis see on. Tundub, et keegi on pahteldanud siin või? Jälle taas kord mina olen õige inimene spekuleerima. Aga üldiselt ju tegelikult täitsa viisakas, et kannatab kriitikat. Lähme siit vaatame sisse. Siiski, enne kui me sisse lähme. Üks asi, mida ma märkasin. Minu meelest S-idel peaks olema, kas nad on hõbedased lihtsalt, on nad mingisugune poleeritud alumiinium. Igastahes ma panen pildi ka, millised peeglid peaks olema. Võib-olla sain neid keretooni ka tellida. Ma ei ole nii ekspert jälle, ma pean tunnistama. See on minu elu teine C5, esimene, nagu sissejuhatuses räägitud, või sissejuhatuses räägitud auto oli C5 RS6, nüüd on C5 S6 minu käes. Aga lähme siit vaikselt edasi. Sisse siis siiski. S-lävepakud, karbonliistud ja sellel on huvitav, on mingisugune sinine, ma ei teagi, kuidas öelda, kiud sees või. RS6-l olid lihtsalt tüüpiline karbon, siis sellel on sinine kiud ka sees. Vaatame sisse. Sarnane rool RS6-le, aga teistsugune. RS6-l olid labad siin taga, sellel on need nupud, eks. Ja, siit seest on ta selline üldiselt kulunud, nagu ikka. Aga mitte midagi eriskummalist. Ei oska kohe midagi välja tuua. Vaatame korra. Näitame teile seda. Hops. Täitsa toimib. Asjad, mis kipuvad katki minema, topsi hoidja. Siit on nüüd midagi puudu. Ma ei tea, mis seal olema peaks. Peeglite reguleerimise nupp on veidi kulunud. Ja ma ei tea, see vist on natuke lahti siit. Teisel istmel ei ole. Aga selline väga normaalne kulumine. Minu tuuniks siis ma hankisin sellele originaal juhi mati ka, mis on muidugi veidi räpane, aga elame selle üle tulenevalt aastaajast. Suvel ei elaks, ma teeksin ta puhtamaks. Vaatame siit edasi taha. Taga sama lugu jätkub. Sellel on kardinad, sellel autol RS6-l oli mul samamoodi. Ütleme, et kui nüüd mõnedel autodel, mida ma olen üle vaadanud, poleks keegi nagu kunagi taga istunudki, siis siin see kindlasti nii ei ole. Siin on ikka, keegi on oma tagumikku toetanud. Aga ma ei tea, midagi eriskummalist siit tõesti silma ei jää. Ma panin seda tähele, et see tuhatops ei jää kinni. Aga ma ei tea, kas see nüüd nii määrav on nii vana auto juures, kes tahab see parandab ära. Ma nüüd ei mäleta, kas RS6 minu meelest seal oli sigareti süütaja kaas.
et see on kaduma läinud sealt. Jaa, väga oluline jälle. Noh, hopsti üks on terve. Hopsti mõlemad on terved. Mul RS6 oli üks katki. Aga selline ta siit on. Vaatame pagasiruumi üle. Mootor jätsin meelega viimaseks, kuna seal on üht-teist näidata. Tuleme siis siia taha. Vaatame üle. Nii, esimese asjana, mida te kindlasti märkate, on see, et mul on vasaku esitule assortii siin. See peaks olema A6, pre-facelift S6 ja siin on kohe näha, et teadjamad inimesed nimetasid seda väiksemaks luubiks, et need mõlemad on väikse luubiga. Nad näevad pealt sarnased välja, aga minu teada nad ei ole samad. Aga see selleks, mul on plaanis üks eraldi väike video teha nendest asjadest. Ka üks minu tuuningutest, ostsin selle ruloosia, kuigi see on suht lohu. Ühel pool on naga, teisel pool ei ole. Sama oli RS6 ka, et keegi kruvi lihtsalt keeranud teisele poole. Et on siit ka üsna logu. Aga sellised asjad ei kasva puu otsas, siis ma mõtlesin, et ma võtan ta ligi ära pigem kui ei. Vaatame korra siia alla ka. Siin ei ole enam midagi alles. Need paberid ma jätsin siia lihtsalt, kuna siin see plastik oli, et ta ei koliseks siin. Ja noh, auto sees oli selline hari. Aga siit ka näeb üsna normaalne välja. Siin on veel etikett auto varustusega. Ja eks ta siit tagant ongi selline. No, ma loodan, et selle naisterahval hakkas kergem, et ta sai kõndida mu videosse, aga tagant ta selline üldiselt ongi. Siin on ka rulo, selle unustasin mainida. Ja lähme vaatame kapoti alla. Kapoti alt siis näeb ta välja selline, mis ma oskan siit välja tuua. Üsna komplektne näeb välja. Näiteks RS6 oli mul see rooli võimuõli ümbris või kate oli katkine. Ja ta tundub võrdlemisi puhas ka, aga kord vine ei olegi nii hull, aga siit on näha ikkagi, ta on siit sealt märg. Ja sõites on ka ikkagi tunda kerget sellist õlilõhna, kui me vaatame siit, ta on kambri, kaante, juurest märg ja kollektorid on seal all. Siis võib eeldada, miks ta natukene selline õlilõhnaga on. Aga tundub, et see eelmine noormees, kelle käest ma selle auto siis vahetusena sain, on mehaanik, et mingeid asju ta on siin korras hoidnud. Vaatame nüüd esituled üle. Siin on näha, et ka parem esituli ei ole just kõige komplektsem, aga vasakul on kõrvad täiesti katki. Et nüüd tegelikult teoorias ma saan kõik need 2 esituld lisaks anda, et siin äkki saab, see on nüüd facelift esituli, et äkki saab nendest 3 esitulest kokku organiseerida ühe korraliku esitule. Kas või laenata sealt kõrvad. Kuigi väidetavalt on mingid remontkomplektid ka, ma ei ole nendeni veel jõudnud. Aga siit sees ka õlivarras on ka siin pandud nipukaga tule külge. Ma ei kujuta ette küll, miks. Teeme siit teiselt poolt ka ringi. Aga mis ma veel märkan? Taga olevatel tuledel on need kõrguse reguleerimishammakad on küljes ja siin auto peal olevatel tuledel, siin on, ma ei tea, mis siin tehtud on, mingi epoksiidiga ja siin all on mingi juhtmemöll ka, kas see on originaal või mitte, nii spetsialist ma ei ole, aga väikse ülevaate saite. Akugaas ka, aku on väidetavalt üsna uus, aga ei ole siin korralikult peal. Ei istu enam. Kes need plastikud on juba 25 aastat vanad ka, on siin kuuma saanud. Aga selline ta üldiselt meil siin on. Tuli niisugune pikk jutt, et lõpetame selle jutu siit ja lähme teeme proovisõidu ka.
Vaatame siis, kuidas see vana proua sõidab ka. Sissejuhatuses jäi ütlemata, läbisõit näitab praegu 247 430 kilomeetrit ja katuseluuk on ka, mis filmimise jaoks on väga hea lisa, kuna annab ühe võimaluse juurde, kuidas kaamerat kinnitada, mis on ilmselt ka päris hea võimalus. Valgusolud on nagu nad on, kahjuks ma seda muuta kuidagi ei saa, et ma loodan, et see kaamera pilt kõige hullem ei jää. Aga vaatame siis, kuidas vana proua sõidab. Praegu sees kergelt on tunda sellist õlilõhna, et mingisugune õli kuskilt kollektorile jõuab igastahes. See on minu pakkumine. Ja salongi vent on ka üsna häälekas. Ma ei hakka seda üles keerama, aga ta teeb häält. Samas meil on teda vaja. Ja kuna see auto mul väga kaua ei ole olnud, kojamehed ei teenudki kõige hullemat häält, siis kojamehi ei tahaks ka nagu kasutada, need kriuksuvad päris korralikult. Aga vaatame siis, kuidas see vana proua sõidab meil. Ja vähemasti igasugused esmamuljed ma nüüd natuke jõudnud temaga sõita, kohe saab 70 kilomeetrit täis, natuke rohkem, 75, 80. Sõidab üsna hästi. Selles suhtes, et sõidab otse, mingit kolinaid või asju ülearu ei ole kuskilt kuulda. Siin me saame paar rüpekat veel. Mootoril nagu mingi jõud on. Vastavalt sellele, nagu ma välja tõin, mu esimene päris enda ostetud auto, see oli mu 3. auto, oli C5 RS6. Siis ma ei tea, ma ei oska seda võimsuse aspekti nagu kommenteerida, väga tegelikult ei ole. Et ta nagu väga võimas ei tundu, aga ma arvan, et enamus kilovatte on alles. Tulede kõrgus regulatsiooni viga viskab. Mõned pikslid on keskmiselt tabloolt puudu. Aga muidu, ütleme, üsna viisakas cruiser. Et ma ei oska küll midagi negatiivset välja tuua, et V8-ga ikkagi on väga mõnus sõita, mis seal salata. Kui sul on maksta kütuse eest, siis ütleme eriti paremaks, optimaalsemaks kruiisimiseks mootorit vist olemas ei ole, kui üks vabalt hingab V8. Ja see jõmin, mis väljalaskest tuleb, on üsna vahva, kasutades sellist sõna. Vaatame, siit oleme linnast väljas. See on väga kurvisem, aga ma teda väga nüüd proovile ei ole pannud. Eks ta kergelt paadine ole, võrreldes selle Civicuga, mille vastu ma vahetasin selle. Aga jah, võtame veidi hoogu maha, katsume nagu alati kõik need alla. No vahetas ise alla. Vahetad mulle alla, rooli pealt. No vaheta alla. No come on. Nii, ma panen nüüd spordi peale. See tähendab, et ta teeb ise oma asju. Tõmbab küll. Ja kurat, ma ei saa aru, kas sellel on pandud plärina mingisugune mäpp peale või? Ta igast nagu pläristab sealt väljalaskest. Ma ei oska nüüd öelda, kas see on plärina mäpp või ei ole. Või on mingi muu probleem autol. Seal vist mehed teevad tööd. Laseme neil rahus tööd teha. Ja ma teen teise osa ka sellele proovisõidule veel. Viime ta ikkagi maanteele ka, päris maanteele, kus siis saab natukene hooga sõita. Igastes siin nagu kruiisides ma ei oska midagi negatiivset välja tuua. Mootor toimib, pidurid toimivad, käigukast toimib. Ma ei saa aru, miks ma seda alati ütlen, aga nii on. Ilmselt kui
kui tingimused veidi halvemad oleks, siis ei oleks vist mõtet sõitagi selle autoga. Aga jah, minu jaoks üsna selline tuttav tunne, arvestades seda, et RS6-ga ma jõudsin sõita mingi 50 000, natuke vähem, 45 000 kilomeetrit. Ja see oli siis 3-4 aasta jooksul. Üsna selline tuttav koht, kus olla. Ta ei erine RS6-st absoluutselt selles suhtes. Et välja arvatud see, et 2 turbot on puudu, aga noh, sellest sa ei saa enne aru, kui sa gaasi litsud. Ja no ta nagu puristab, ma ei tea, kas seda kuulda oli, aga minu meelest ta puristab väljalaskest. Kas see on nüüd taotluslik või mitte, seda mina ei oska teile öelda. Ma ei ole selliste asjade fänn aga seda ta teeb. Käigukast ka nagu toimetab või samas, no mitu käiku ma siin ikka jõudsin läbi lasta. Et selles suhtes katsume siin kõik tsiviliseeritud hoida. Äkki me siin ühe kiirenduse saame teha. Muidugi mingisugune auto ronis mulle perse. Laseme tal minna. Ma keeran siit bussipeatusesse sisse. Kuna siin võib 90-ni kiirendada, siis kasutame seda võimalust. Väga tore. Väga kihvt vend oled. Vaatame, laseme siin gaasliiklejad mööda. Kasutame võimalust. Ootame siit oma vaba hetke. Vaatame, siin tuleb üks veoauto. Ega jah, ma midagi ei tee. Erilist siin. 90-ni tahaks kiirendada lihtsalt. Laseme veoautod ära sõita. Spordi peale. Toimetab küll, käigukast toimetab, mootor toimetab, täitsa viisakas. Kui nüüd selle manuaalrežiimiga sehmida, mida mulle linnas meeldib teha, ma olen siis see inimene, kes automaatkastiga ka käiguga pidurdab. Sellepärast mulle uute autode automaatkastid ei meeldi ka, kuna ei saa käiguga pidurdada. Kuna nad on, ühesõnaga ma ei tea, ülekannete eripärad asjad seal sees, ma ei tea sellest väga palju, kui üldse midagi. Igastes nad ei pidurda üldse käiguga, siis vanad automaatkastid mulle selle võrra jälle meeldivad. Kindlasti ei ole nii efektiivsed, aga saab käiguga pidurdada. Ja siis, kui jah, igastes seal manuaalrežiimis siin sehmima väga hakata, siis kogu aeg see käigukast kõige õnnelikum ei ole. Aga siin peame meenutama, et she's an old lady. Ja noh, old lady kohta on ta täitsa okei. Aga tegelikult ma siit hüppaks maanteele. Paneks siia väikse lõigu maanteelt ka ja seal tõmbaks siis otsad kokku. Et hüppame siit Tabasalu külje alt, ma arvan, Tallinn-Narva maanteele. Nii, oleme jõudnud siia suurema tee äärde. Ja paneme siit kõik lindistamiseks valmis ja sõidame natukene. See vist väga kõvasti ei ole kuulda. Vaatame, paneme tuled ka põlema. Kõige veidram minu jaoks oligi komfort suunda ei ole, et sa lükkad üles alla ja teeb 3 klõpsu ja tuled ei ole automaatsed. RS6 oli täpselt sama teema. Vaatame siit, me kedagi ei sega. Kui veokid tulevad, neist me jõuame ette. No vaatame, läheb nüüd. Rahulikult. Otsime siit selle magusa koha ülesse. Ja kruiisib täitsa viisakalt. Refid on suht valjud, peaks mainima. Laseme selle Volkswagen ilusti tee peale. Aga sõidab täitsa viisakalt. Eks siin ühes või teises kohas ikkagi ta
ta ei ole nüüd kõige värskem, seda ma võin kindlasti öelda. Mina müüsin ära RS6, kui läbisõit oli, see oli enam-vähem, kas see oli 265 000, 265 000. See oli 6 aastat tagasi ja ma võin öelda, et see RS6 tundus, no, mis puutub nagu kogu paketti, välja arvatud siis nii-öelda väliselt ja sees, siis nii-öelda mehaaniliselt oli ta ikkagi tundus nagu värskem. Aga sel autol ei ole ka midagi viga. Võtame siit natuke hoo maha. Laseme siit natuke hoo maha, meil taga on ruumi maailm. Siit tuleb ka üks Mersu. Päris hästi. No V8 ikkagi. Natuke nagu hoo pealt jaksab ka kiirendada. Aga jah, nagu alustatud sai seda ülevaadet, siis she's an old lady. Et seda ta ka on. Aga siin niiviisi ta kruiisib meil mööda maanteed. Vaatan, aknad ei ole lahti, katsuluk ei ole lahti. Mõtlen, teemüra on võib-olla valjum kui ootaks. Ja viimane party piece. Ma olen võib-olla maininud ka siin ülevaadetes, et ma olen nagu oodanud autot, millel oleks Bluetooth, siis tuleb välja, et sellel on. Panen oma siit lemmikbängeri korra peale. Okei, ja rohkem ei pane, ma ei taha copyrighti saada. Need ülevaated peavad olema kõik copyrighti vabad. Ma põhikanalil olen teinud copyrightiga videoid ka, aga siin ei tohi kindlasti olla. Aga ma võtaks siit kokku ka selle, mis ma siin ikka näitan. Mina pean sõitma sinna suunas otse. Jah, kahjuks ma teile siin kiiruskatseid näitama ei saa hakata. Ja nii ongi. Aitäh neile, kes vaatasid ja nagu ikka kohtume järgmistes videotes loodetavasti. Tellige, kiitke, kommenteerige, jagage sõpradega, näidake emale isale ja kohtume järgmistes videotes.